hommikusaatte ärkamisaeg Elukool. Elukool. Kell 7.27 minutit, kohe varsti värsked uudised, seejärel raadiomäng suur versus väikene, saate otse eetrisse helistada, panna oma koolist meelde jäänud tarkust proovile. Hetkel aga vaatame inimeste peale läbi teadlaste pilgu ja teadlased on teinud avastuse, mis tegelikult kui seda teemat internetis otsida ja selle kohta lugeda on risti vastupidine. Teemaks on siis mehe kõht. On interneti foorumitest läbi käinud olukorrad, kus naistele väga ei meeldi, et meestel on suured kõhud, aga teadlased ütlevad, et tegelikult ei tasu seda üldse karta. Mida suurem on mehe kõht, seda parem armastaja ta on, ütlevad siis teadlased täna hommikul kõigile. Hommikusaate ärkamisaeg Elukool.